Tikulandireni ku program imeneyi ya Tikudziweni pano pa TTV komanso wireless ya Times. Ine dzina langa ndine Alick Ponje. Mu program imeneyi timakhala tikudziwana ndi anthu amene akugwira ntchito zosiyanasiyana kunja kuno ndi cholinga choti ena mukhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Timakhala tikudziwana ndi oyimba, andale, ochita malonda, azitsuzo ndi ena otere. Ndipo tsiku la lero tikhala tikudziwana ndi Akondi Msungama. Si dzina lachilendo kwambiri kuno ku Malawi. Achitapo zinthu zingapo komanso akuchitaponso zinthu zambiri zokhudza za mpira, za ndale komanso za malonda. Takhalani pompo. Reni Ansungama program imeneyo. Tiziti chani? Tiziti masangalala kuti Ansungama kapena Kondi? Kondi. Okay. Kondi. Chifukwa choti mwina zakumpira kwambiri? Osati zakumpira kwambiri, koma munthu udzinyadira dzina lako. Eti? Kondi, I'm so used ambiri, koma kumpira konso ndikumene kunapangisa. Fani makumbuka ndithu tinali pakalonga nthawi imene timapita ku Tanzania, timapita ku Komoro. Ndi mwana ana amangondiyang'ana poteropo, anali pa about 4 or 5 kids, koma anali nane chidwi kwambiri. Ndi timadavuta kuti anawa bwanji? Ndi I went, nayandikira, ndi ndikuti mukukhala ngati mukundidziwa, ati ndiwe Kondi. Ah, okay. Mmene amamvera pa wireless kuti ndiwe Kondi Sungama, ndati andinedi. Ah, zochititsa chidwi. Ndithu. Kondi Msungama ndi ndani atati munthu wafunsa? Kondi Msungama ndi munthu amene anabadwa pa 23rd January 1969. Mwina zampira zimphamvu ndithu kuoneka kuti zidakalimo tu, zilimo ndithu, kuti zakamukutchulazo mwina ena khozo mwana ngati Ineyo mphamvu, ndiyamike Mulungu kuti zilimo, chifukwa timapangabe zolimbitsa thupi, mpira kumene mwaneneramo, koma kawiri kawiri sikuti umakhala iweyo iyayi, komano ndi mmene Mulungu wakonzera eti kuti ukhale choncho. Ena anzanga amene napita nawo ku sukulu amaoneka achikulire kwambiri. Ena ndinachulapo kuti ankolo ata wandiwala ine nzanga, komanso mwina mwananso. Ndiye ndinabadwa nthawi imeneyo. Panopa ndi family. Mkazi wanga dzina ache ndi Olive. Tili ndi ana atatu. Apart from that, from my previous marriage, kuliso anyamata. So mwachidule ka introduction ndi kameneko. Ndimachokera kudedza. Ndili mu MCP NEC. Ndili ndi udindo kumeneko wa second deputy publicity secretary, komanso ndinayendetsapo mpira monga mwanenera muja. Ndinali chairman kuyambira, nakhalako treasurer, kuyambira pa executive kuzakhala treasurer, vice treasurer, treasurer, kenaka mpaka kuzakhalanso chairman. Ndakhalanso ku Sulom, Super League of Malawi. Kumenekonso ndinali executive member. Unfortunately titaluza nzathu Ken Langwan, may his soul rest in peace, amene tinali naye kumeneko, he was a treasurer, anandikhulupiriranso kuti ndigwirizire udindo umenewo wa treasurer ku Super League of Malawi. Ku business munakambapo za malonda. Ndine munthu woti ndikuchokera ku background, banja limene limatchuka kwambiri ndi za malonda. Kodi Asungamake ndimwe amatchukanso ku Lilongwe? Ndifeyo. Amene aja makolo atachoka kudedza, agogo athu anakachita settle ku Lilongwe, ya ana awo kumakumana ndi azimayi athu nkumabala ife. So timatchuka kuti timachokera ku Lilongwe, koma ndife akudedza. So Koma inuyo you are settled in Blantyre? I'm based here, and kunoko tilipo awiri. Ena ndi ajaji aja, the newly appointed judge, amene aja, that's a cousin, komano kuchikuda achimwene. Zoona. Ndiye Asungama amene tiliko awiri ndi ana athu ndi mabanja athu. Tikhoza kuti tilipo anthu ambiri ndithu. Nkhani za mpira, I think kufika pa tingani kuti mwina pa top kapena pa level yaikulu kwambiri inali ya chairperson wa Bullets. Mmayendetsa bwanji club yanu? Fa ndikufunsa zimene fa tikang'ana Bullets imene ine ndimayionera nthawi imeneja, along the way zikukhala ngati zinthu zamba kusintha. Nthawi imeneja zimakhala motani? Bullets ili ndi mbiri yayikulu kwambiri. Bullets, it's over 50 years old. Kamenja tinkatiso Bata Bullets. Bata Bullets. Imene ija inali breakaway yochokera ku Wanderers. Inali timu imodzi. Bullets ndi Wanderers inali timu imodzi. So mukadzaona pa Portuguese Club paja, Wanderers inapangidwa pamene paja, Portuguese Club. Ndiye panapezeka kuti pamakhalabe osalephera katsankho. Atakhulana zija zoti ayi basi, ife tukayamba yathu, pamene anazapezeka kuti a Bullets aja apita kumakapanga training ku Ndilande pa BSS. Basa makakumana pamene paja, Blantyre City makumana pamene paja kumasewera. Next to BSS there's Bata Shoe Company. Ndiye amapezeka kuti anthu ambiri amene amasewera mu timu muja, it was like a social team, anali ogwira ntchito ku Bata. Ndiye akuluakulu enanso pamene paja anachita chidwi ndikuitenga timu icho, tati tizikupangani sponsor, tizitchula kuti Bata Bullets. That was, I believe, 1967. Kale ndithu. Kale. So zitatero ndi pamene over the years Bullets and Wanderers akhala ali matimu akuluakulu kwambiri, komano aja oti amatengetsana chulu chatchula. Koda amenje sipena pake fan base yawo ndimaona ngati ndi imodzi, sikundilande komweku. Kumeneko. Komano like Wanderers ili ndi ambiri ku Chiromoni, Mbangwemu. Mbangwemu. Choncho, koma Bullets imatchuka kwambiri kuti yakundilande chifukwa cha Bata. Bata ili kundilande. So zinakhala choncho. Komano to cut the long story short, kubwera kwa ine, ndinalowa ngati executive member. Ndinkangoyikonda ngati mwana wang'ono tikukula, komano kenaka kuzapezeka kuti kuli zisankho ndikundisankha kukhala executive member. Ndiye masankho ena atabwera, anadzandisankha kukhala vice treasurer. It was a very successful team. Ndinali ndili konko for about 7 years. In those 7 years tinapezeka kuti tapanga defend title seven times. I think pafupifupi zikho zonse tinakolopa nawo. Ngati wachichepere ndimaphunzira kwa anthu ngati YB Matumula, Rashid Nembo. Ndaphunzira kwambiri kuchokera kwa anthu ngati amene aja, a James Kamfoze. Anthu amene ajawo ndionera kuti anayipanga timu imeneyi kuipanga ikhale ina yake yayikulu ndithu, chifukwa chokuti anayigwira pamene inalibe support yeniyeni. Ndiye timaphunzirabe chonchija. Mwamwayiwo Abakiri Muluzi, former president, anadzatenga timu ija kuti ayipange sponsor. Titayesera kulowa uku, kulowera uku, sponsorship imavuta. So we approached him, I remember kudzera mwa YB Matumula. Kafika kumene kuja, then tinatipezeka kuti atitenga. Tinafika nthawi yabwino chifukwa a president nthawi imeneja, a former president, anaonetsa chidwi kutitumiza ku United Kingdom. We were there for a month for training, and tikupanga training umene kuja tinamenya magemu atatu, onsewo tinapanga draw. Kuti nthawi imene sicha anthu ankanena kuti ati munasakaza kwambiri ndalama ati kumeneko. 5 million. Akuti iye anakupatsani ndalama zoti ka sponsorship ka ya zaka zingati, koma ka chaka chimodzi, ziwiri, ndalama zatha. Chimene chimachitika, makamaka kumbali ya mpira, season kuti iyende bwinobwino, I remember mu komiti mwathu tinali ndi Justice Dunstan Mwaungulu. Pano ali ku Supreme Court. Amene aja. Anali mu executive, I'm sure he was the vice chairman. If I'm not mistaken, atabwera Amatumula kunena kuti akuti timuyi itengedwe, a president akuifuna kuti atha kutithandiza ku sponsorship. So condition inali, "Okay, we'll give you I will give you 5 million kwacha." Koma nthawi imene ili ndalama ndithu. Inali ndalama ndithu. "Tikupatsani 5 million kwacha kuti muyendetsere for 5 seasons." Then the excitement, because Bullets kunalibe chilichonse. Ndi excitement, 5 million yabwera, ndiye toserana. Koma amwankulu, he stood up, he said, "No, I'm not against the idea. We need a sponsor. Koma gentlemen, this sponsorship ya 5 million in 5 years tidana." Izibwera pang'ono pang'ono. Anthu atiuzanso kunena kuti talephera, chifukwa this money, tikawerengera zonse, ambition imene tili nayo, ndimene timayendetsera timu, ma salaries and the like, it's a drop in the ocean. Sitheka. Bwanji tipite tikakumane ndi a president, tikhale nawo, tiawuze kuti ndalama yatani? Yachepa. Yachepa. Bwanji itakhala kuti ya one season? Ndiye mantha aliyense, "Ya, tikayamba bwanji, tikayamba bwanji?" But then tinachivomera to keep us going. And he spent, Dr. Muluzi nthawi imeneja anapanga spend ndalama zambiri kuposa so 5 million ija. Air tickets to England, spending, camping there for a month, joining CAF, ma travel expenses. Tinapita ku Nigeria, tinapita ku Ivory Coast, tinapita ku Tunisia, tinapita ku South Africa. Konseko amatigulira matikiti. So in short, you are saying kuti ndalamazo spending in one season zinali zoti ndi zimene ntchito imene zinakagwira. Ndipo kupereweranso, koma chifukwa choti tinali ndi chibaba, kupereweranso. Ndiye pokanena kuti, "Ah, ndalama ija munatipatsa ija bwana, ma salaries and the like," we were so ambitious, tinamuyita chita recall Kinnah Phiri from Swaziland, galimoto ndi salary half a million masiku amene aja, nzake Gilbert Chirwa kena kakesoka pamwamba apa. Ndiye tikaiwerengera pakutha pa season ndi ma salaries anyamata, ma allowance and the like, inapeza kuti ndalama ija tinadya timfulumira. Koma poti nanga si chinthu choti chinatsogozedwa kuti ndalama taperekayi mugwiritse ntchito in 5 years, ndiye kunali kuti kakasi a chairman athu nthawi imene anali Hassan Jusab. Komano ndiye panapezeka kuti iyayi, anthu ananena kuti ndalama ya 5 years yaonongeka in one season. It happened as well posachedwa pamene atenga anzathu anyasa, ananena kuti tizikupatsani 100 million every season. Koma panapezeka kuti before the season isanati, anapeza kuti ayuza ndalama yokwana 120. Kodi mumpira zimavuta bwanji? Simumakhati mukulowaso ndalama? Bullets ni timu yayikulu, koma you hear kuti mwina akakhoti alibe sponsorship, they struggle a lot, ma get revenue chemakhala yosakwanira. Futi apapa ndizonena kuti it's like tatenga, ukatenga Bullets running, inali ngati kuti wazika futi mutu, In a sense that wasenza udindo umene aliyense akuyang'ana kuti zonse ndiwe. As a chairman amene ndili chairman nthawi imeneyo, ndinabwera ndi suggestion kuyankhana funso lanu lija lona kuti kodi za mageti zija sizokwanira? Ndalama zimene zija ndizokwanira kwambiri kwambiri, zoti timu ikhoza kumayenda ndithu, kupeza kuti zonse zili bwinobwino. Komano chimene chimavuta nchakuti pa nthawi imene inu muli ndi malingaliro onena kuti tipange izi, tizitenga ndalama kuti ilibe sponsor, mu nthawi ine there was no sponsor. Ndiye tinapanga agree kunena kuti, "Gentlemen, bwanji ngati kuli kotheka, poti timu ilibe sponsor, ineyo koyambiriraku ndithandiza." Ndiye ndinapeza kunali ma arrears. Titenga kaye break. Mwayamba nkhani yochititsa chidwi kwambiri imene ndikufuna titambasule kwambiri. Kumbukirani kuti program imeneyi ndi ya Tikudziweni pano pa TTV komanso wireless ya Times. Tikudziwana ndi Akondi Msungama, amachita za mpira. Tipanena kuti wampira sikuti amasiyiratu, lakha kuti anapuma uchairman wa Bullets, ndi ampirabe, amachitanso za ndale, amachitanso za business. Tibweranso mukaonera komanso kumvera izi. Tinasiyira poti. Ndimafuna funso langa lizibwera kumeneko, mnapeza kuti mwayiyamba nokha kuti mutatenga uchairman, Bullets kuvutika sponsorship, mudalowetsamo ndalama zanu? Zambiri. Bullets imene amabwera anthu motsogozedwa ndi Jomo, Stone Mamad, panali anyamata angapo ndithu amene anandipeza ine nditaziyiwala kuti ayayi, zampira mbali yanga ndinapanga. Ndiye ndalowa, ndamva anthu aja chidandaulo, "Mulola timu ite inu mulipo?" I said, "No, timu sindilola, koma kuli mavuto." Anyamata miyezi ingapo, about 6 7 months, Osalandira. Sanalandire, plus akuyenda pansi, basi inafa. Ndiye zikumativuta even to fulfill ma fixture ena oti akutali ngati ku Mzuzu and the like. Inuyo tikufuna kuti mubwere mutithandize. Nkhani ilipo apapa ndiyoti mutithandize koyambirirapo, the team should take off. Yasankhidwa komiti, ndi kumene kuja nafunso kuti ndalama tizitenga kuti? Koyambirirako I'm ready. Nthawi imeneyo kachenji kangachepe kanalipo ndithu. Ah, sikalipobe kamene nanga? Ayi, iyayi, chakudya chathu chalero chimapezeka. Chimapezeka. Chabwino. So napeza kuli ma arrears, I think there was almost 3 million kwacha yoti anyamata alipiridwe. Ena akuti manyumba athu anatitsekera and the like. Tinakakamba ndi mayi kunyumba kuti ka business kathu nka family, so anatipasa mwayi umene umonyinyirika. My wife amasapota Wanderers. Ndende zobebatu makoti kwinako sizinayende, nde zimatha, okay, zimatha bwanji poti inu sisapotabe wa Bullets? Koyambirirako, ayi ayi ayi, zimavuta. Koma ndinazafika pozolowera chifukwa kuti ana onse a Wanderers atsatira mayi awo, ndiye ndimapezeka kuti nyumba muja zikuvutirapo ndithu. Komabe yayi, tinazachizolowera nkungochipanga chinthu choseketsa basi. Chabwino, mukunena kuti mwavomereza nawo as a family kuti ayi, ndalama tikhoza kuchotsapo apa, tithandize timu yathu. Was it a condition kapena kwa inuyo kuti ayi, mukafuna undithandize timu iyi, ine ndikhale chairman? No. Anandisankha ngati chairman koyambirira. Then tinapita ku drawing board. Tinakumana executive. Titakumana ku executive kuja ndi kumeneno timakamva kunena kuti kuli mavuto awa, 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 awa. How do we address? Titani kunena kuti mavuto amene wawa athe, tisunthe chitsogolo? Ndinkaona kuti player kumpititsa kukamenya mpira akagwire ntchito ali ndi njala kapena nyumba yake amutsekera, satipatsa ma results. So what I did, I said, "No, gentlemen, tenti let's put our heads together. Kangachepe kamene tili nako tione kuti tipanga bwanji." Ndiye panapeza kuti pamavuta abe, chifukwa masiku ano kuti sonkasonka umavuta. But fortunately ndidali nako kangachepe. Ndiye ndinatenga choyambirira, ndati ndachitire clear anyamata aja zingongole zawo. So we cleared ngongole close to 3 million kwacha. Tinalipirira manyumba awo zonse, kumaliza nkuwapasanso ka salary kunena kuti at least aone ngati koyambira. Then tinapanga timu kunena kuti tsopano chikufunika ndi chani? We need quality players. Ndalamazo zinabwezedwa? Ndalama sizinabwezedwe. Sizinabwezedwe, zinalowa zambiri. Uko kunali kuyamba. Ndalama zinabwezedwa even komalizirakonso. Nkhani imene inalipo ndione kuti aya amene achoke chifukwa akudya ndalama zitagwirana tsopano. Komano ndimene zimakhalira. I've got no grudge, sikutinso ndili ndi chifukwa. Ndimanyadira kuti ndinayivula timu mmatope. Zatero then we started pamene ndimanena kuti Bullets tikamamenya mpira kumabwera anthu ambiri. Ndibwera kufunso lanu lija. Kumabwera anthu ambiri bwanji? Titakhala strict mmageti kunena kuti masapota asamakhalenso mmageti, tisankhe anthu odalirika kapena tizichita rotate kupanga hire. Nthawi imeneyi kunali a Securicor, nthawi zina kukachita hire ma cashier ku banki, tiyayike mmene mujamo kuti azititolera ndalama ija ikhale ku akaunti, ma signatories pakhale chairman wa kuma trustees, chairman wa ku supporters ndi ine ndi secretary general, kuti pakhale transparency. Apambo sizinatheke, sizinatheke. Okay, ulamuliro ukhale m'manja mwa treasurer, komano panapezeka kuti sizikuthekabe, kukokana kokana, chifukwa chone kuti kugete kuja ambiriso nthawi imeneyo maso awo inali kuti amangako maziko. Ya, mukatichotsa kuno ife tikakudyerani kuti? Language. Chifukwa nde kumpira kuja umadzaona pena game ngati ya Bullets ndi Wanderers. Kuona mwina matikiti amene akunena kuti agulitsidwa ndi ndalama zimene zikutuluka sizikugwirizana, nefunso nkumati ndalamazo zimapita kuti? That's it. And patakhala kuti ngati mmene lili Wanderers, nazabwera ndi introduction, I introduced the system when kuti let's open a bank account. Timachita claim kuti tilipo anthu 5 million followers a Bullets. All we do is each supporter azingoyikapo 100 kwacha, only 100 kwacha. If we have got 3 million amene ayikako 100 kwacha, we have got a lot of money, eh? Because if all the 5 million will put one kwacha, that means we have got half a billion. Eh? So timu ikhoza mayenda yokha. 500 million, we can get it in a month. Tikatero pakhale transparency, timu ijaziyenda. In fact, pali enanso kuti sikuti ayika 100 kwacha yomweyo, ayi. Ena apeze kuti awika even 10,000 kwacha. 10,000, 1000, makuti chiakaunti chija chikhale ndi maso angapo aku trustees, supporters ndi executive. Tonse tikhale pamene paja tizikasayinirana, koma ndalama izilowa kumene kuja, ikamatulukanso tonsefe tizidziona kuti wakuti akutere, apa tifuna tigule basi ya new one, apa tifuna tiyambe kumanga stadium, apa tifuna tipange zakuti zakuti. Zinthu ngati zimene ziyazo zitithandiza. Ndiye sizimatheka chifukwa chakuti aliyense anali ndi maganizo ake. Komano Bullets ijano itayamba kunyamuka, ana namuyitana Ramadani, eh? Timu yoti ilibe Coach, sponsor. I was paying Ramadani, nimamulipira salary yabwino ndithu, natenga galimoto kumpatsa kuti at least timu yayambe kunyamuka. Basi imene anatigulira muzi imene inafa kalekale, ndinayikonzetsa, kugula ma spares onse, ndijena zambanso kutani, kuoneka kuyamba kuti ikumayenda kupita ku Mzuzu kutere. So after motivating the players, ndinadziona kuti apapo ma player ali ready. Coach wabwera and I brought Elia Kananji from Blantyre United. Ntambweresa amene uja anali mpira wabwino, system yake with the Ramadani zagwirana. I brought Billy Tewesa for discipline. He's a disciplinarian and munthu uja no nonsense. So I brought Billy Tewesa. I said, "Billy, ndikufuna," amid protest chifukwa executive yonse simamfuna. Iya, ndonde ndote. I said, No, let me bring him." Taipanga shape team ichi. We got the league, we got the Carlsberg, we almost got Standard Bank. Komano zinali lino zitalowa kandale pang'ono, ena kumakauza ma player ndithu kuti ayi, ayi, musamvera ameneyo. We went to Lilongwe, tinakatulutsidwa ndi Airborne. We joined CAF after buying top class players. Unsponsored team, timalimbirana ndi Silver Strikers, Jafari Chande inakupeza kuti ndakatenga Pitirani Zonda, Musa Manyenje, Bashiri Maunde, Chiukepo Msowoya. I brought him from Mozambique. Atabwera Chiukepo akuti watha, I said, No, Chiukepo mpira wake sanayambe, he's still young." Anabwera, mpaka lero akumudalira ngati one of the best strikers. Ndiye Mwina msangasanga timalize nkhani imeneyi yakumpira, ndifuna titakambakonso nkhani za ndale pang'ono. Moti mmene mmachoka fa kumamveka mphekesera iyayi kumeneka kuti munatenga katapira Bullets ndi ngongole. Zinali bwanji nkhani ngati zimenezo? Correct, ndipo nkhani imene mwachita bwino mwayifunsa. As an individual ndekha, inapezeka kuti anyamata aja ndapanga clear ma arrears onse aja. Ndiye ndayambano kuti training allowance ichoke mthumba mwanga kukapereka. Ndimayesetsa ndithu tima transport, oya, timu ikupita uku, tigule mafuta. Mwina anzanga ena akufuna kwabwino, ndiponyereso tiwiri titatu, koma it was becoming too much. Now the katapira issue inadzapezeka kuti anyamata ku ground, ku stadium, we had a game against Silver Strikers. Ndiye akuti oh, wina sitichula anakauza anyamata aja kuti ndalama zija kuti zituluke, muchite boycott. Ichite boycott game. Game. Ndiye anakhala akuti anyamata achita boycott training, angokhalakhala kuma stand. So I went there, ndafika ku stadium, captain anayimirira kuti anthuwa akunena kuti magemu ndi amenewo, koma now we need to mutiganizire. We were talking about 2 months, I mean 2 weeks allowance and one month salary. So I asked them, I said, "Guys, Mwakhala mukumenya, mukuyenda pansi, mukuvutika, mukutere. Leroli it's just 2 weeks allowance, ndikusakasaka kuti ndikupaseni and your salary. Inenso ndalama ku banki sizanga zokha, timapanga as a family. Ife ndi game imene sitimenya. Now as a chairman chinandikulira. I've got a friend ndi timagalimoto tingapo, so I said, "What do I do in the interest of progress?" Natenga galimoto ija, naitana executive, naitanako technical executive. Ine galimoto yangayi ndikuwapasa bwanawa kuti andibwereke ndalama 2 million kwacha, ndiye osayinira ndisakhale ine, musayinire inu aku executive, a supporters ndi a technical. Anasayinira kumene kuja zonse bwinobwino. Security ya ndalama imene 2 million kwacha icha, galimoto. Galimoto ndayisiya. Anthu aja pamene paja nkunena kuti, "Oh, tikapita kamenya ndi Silver, ndalama za kumageti." Asati musandipatse zonse. What you do, ikakakhala yokwanira ndipatseni kamodzi, ndipatse 500, koma let's sort it out. Anatipatsa 2 million ija right there and then. Na tinapita ku banki, nkumuuza wa technical biletewesa ndi captain, "Ndilondoleni ku banki, cheke ichi ndakasha, ndalama ndikalipire na anyamata ku stadium." Analipira, we won the game, tawina, ndalama ija yatuluka, sanandipatse. Galimoto ija ndakayombolanso ndekha chifukwa choti ndi galimoto yodulirapo ndithu. So to cut the long story short, nkhani zambiri ndi zimatuluka because I didn't want us to fail. Mmene timapita ku Comoro Island, we didn't have money. TNM ndimene nazitiombola kutipatsa ndalama 15 million. Then we traveled, ndimuchaso timapita titakawina, bwera kuno zapambana, we went to Sudan. Now timakongoladi ndalama kwanthu because the team Koma not like simumapanga ngati an individual fa. Pena nkhani zimatuka ngati kuti no, mumangopita kuti ndikukatenga ndalama izizi kana ndikupereka ku timu. I could never do such a thing because nimadziwa kuti ndalama iyi, in all fairness, akuyenera kuti adzandibwezere. So I would go there, "Gentlemen, titani? Do we have limodzi limodzi tiponye tiathandiza anyamatawo?" Aliyense nthawi imeneyo ndi samaoneka. Everyone would go away. Now chinthu ichi nditsalira, aliyense akuyang'ana ine. So I would call them and say kuti, "Tiye tipite kwa akuti akuti, tikabwereka ndalama." So we would borrow the money as bullets. Unfortunately zikukhala ngati nthawi yatithera. Tiyang'ane nkhani yomaliza. Muli ndi udindo ku MCP. Munathamanga pakati pa, tinaona ndithu anthu, honestly I think anthu amayembekezera kuti ayi, awa mwina kuma board chair kapena ena mwina ku minister kumene kapena mwina zili pati. Inuwo ngati munthu mukumva bwanji kuti mwathamangathamanga kapena ya okay, mukusanga kapena mukuyembekezera pena paya kapena it doesn't matter? Yeah, it's a very tricky question. Koma simunathamanga? Kuthamanga tinathamanga kwambiri. Now Sizokamba za anthu mukuzionanso kuti ayi, mwina anakakuponyani pena pake? Yeah, anthu angapo amanena ndithu, ayo nomuthamanga kati mene mukunena. Ndiye inu mumati bwanji? Ndapeza mwayi woti ndiyankhe. Okay, chabwino. Mmene ndili pano, kwa amene akutionera, yankho langa ndili ku Facebook, pa WhatsApp. Inenso achimwene mwandifunsa pano. Yankho langa ndi very simple. Out of 17 million Malawians, we cannot all be ministers. And pa kampeni ya ine imene ndimapanga, ine sinanenepo msonkhano wina uliwonse kuna kuti ndikufuna kuti zimene ndikupanga zidzakhale minister. No, that is number one. Kapena ndidzakhale board member or chief executive, I have never campaigned that. Ndinkapempha anthu aku Blantyre City Central constituency kuti andisankhe ndikhale phungu wa dera lawo. That's what I wanted. 2019 I campaigned full throttle, ndinathamanga kwambiri kunena kuti. Ndipite ku Nyumba ya Malamulo, chifukwa maplani anga amene ndinali nawo ndiwoti ndikakhala phungu, anthu akudera la kwathu ndikapanga zakati, zakati, zakati. Unfortunately sizinatero. Kaya inali njomba kuti anatikonza mommuja poti Tipex nthawi imeneja anagwira chintchito chadzaoneni. Ndiye I could have been a victim of Tipex, koma sindinachite pursue kunena kuti nkhani ija ndiyikoke because I was down financially, nali kuti ndaseseka, energy wise mphamvuso zatha, ndiye ndinali ofowoka. I said, "Ah, no, let go." Moreover, wawinayo ndi munthu, I am sure zimene ndimafuna kuti tachitire anthu, nayenso akapanga ziti zomwezo. Now tadutsa, meaning kunena kuti as Tonse Alliance tadutsa, we have got our president, Dr Lazarus Chakwera, ndi partner wawo, Dr Chilima. Expectation ya ine sinali yoti mmene zateremo ndine nduna, kapena kuti adzandike pena pake. Chimene chimafunikira kwambiri kundale ndi kutumikira anthu. Ine mmene ndinali ku Bullets ndinaphunzirako zinthu zambiri. Unfortunately, ansungama, nthawi yathu yokha ngati yatha. Ndikufuna ndichoke ndimaona kuti kumbali za ndalezi you're not frustrated. Not at all. No. I'm a national executive member and at the same time ndili ndi udindo wanga. I'm the second deputy publicity secretary. Zikuyendabe kumeneko. Politically, I am doing very fine. I've got a very good relationship with all my colleagues, including the head of state. Ndionera kuti ali ndizochitika, amatitanako, timapita kumene kuja. Palipoti anditume ndikagwire ntchito, I do that willingly. I am ready to serve the nation at any level. Ndathokoza kwambiri kuti munabwera program imeneyi. Zikomo kwambiri. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso program imeneyi ya Tikudziweni pano pa TTV komanso wireless ya Times. Lero timadziwana ndi Akondi Msungama, amadziwa kwambiri ndi za mpira komanso za ndale. Ine dzina langa ndine Alik Ponje. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kuonera TTV komanso kumvera wireless ya Times. Ndilipira. Iyayi, ndilipira ndine. Zitayeni mani, lero ndilipira ndine.